Afi sia afi yi ke ame sia ame yi ke le videoa kpɔm le. Last year 2020 December míewɔ video aɖe gake amewo mexɔ edzi se o. Mexɔ edzi se be ɖe nyateƒee o. Afi ya nye New Town. New Town ye ya. Structure ya ke kpɔm miele le afi ya, government school nye le afi ya. Ame ɖeka hã fia ge mi ke. Suku nye le afi ya naneke megble le suku ya ŋu o gake ekpɔ be alo miekpɔ be míaƒe nunɔlawo alo politicians yawo ke le Ghana fi ya mota ame aɖeke ɖeke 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 bum tso Ghana dukɔa ŋu o. Nu ka ta? Abe mi le structure ya kpɔm me, menya ale wòle nye ya o. Asamuxɔ blibo wònye le afia naneke megble le eŋu o. Hã gake ke yi katã ko kɔdawoe nɔ ɖoɖom si ke nye election time 2020 ye wova mu structure ya ke le afi ya abe wobe wole yeye tum. Tso time ma ke wodze egɔme hafi December kura. Tso time ɣeyiɣi ma ke va de asi ɖe fifia alea ko woɖe asi le nua ŋue nye ya kpɔm miele. Woɖe asi le eŋu gake menye ya gblɔm mele o. Eya ke gblɔm mele kpuie kple eƒe didi ko nye be nu ka ta wote yina kɔƒewo me alo kɔƒewo dzi si ke nye be woava tu afi yi ke sukuxɔwo hiã na amewo le alo communities wo lia, ati gɔme wole hafi le nu srɔ̃m. Wole ati gɔme even zikpui kple kplɔ mele wo si o. Afi ma ɖe wòfia be politicians wote yina afi ma va tu sukuxɔ le afi ma oa? Ya nye nya gblɔm mele. Eya le du me naneke megblẽ le nu ya ŋu oa? Gake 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 oh God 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 mía kpɔm míele because of Ghana ƒe ga gbegblẽ, Ghana ƒe ga fifi, Ghana ƒe gaɖuɖu vivivo. Ame ɖeka natso be yexɔ contract eya kura menye contract vi nye wokɔ na ame yi ke va xɔ afi ya be tutum o. Nye wogblɔ le afi ya. Ne miele Volta ƒe akpa ɖewo, ne miele Northern region ƒe akpa ɖewo, miele Central region ƒe akpa ɖewo, akpa ɖewo sɔŋ le Ghana fi ya. In fact, ne mi de afi ma kura avi ko miafa. Wole ati gɔme hafi le nu srɔ̃m. Egoe. Ta ne miakpɔea le akpa yi godzia, ahan structure ye ma. Eyi ke womu ye mefia mi fia ye kamera nɔ edzi ŋua alea pɛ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  ko wòle nyia alo alea tututu ko wòle nyia. Naneke medo ɖa le eme o. Alea pɛpɛpɛ eya ke kpɔm miele le ŋgɔnye nenema tututututututu ko wòle. Gake woti gbã hema. Eya hã nu ke gblẽ ne wònye be exɔ ya mi kpɔkpɔm, mi ŋutɔ mi videoa kpɔm nyuie. Nu ke gblẽ le exɔ ya ŋu ao mito nyateƒe na mía ɖokuiwo. Mito nyateƒe na míaƒe ɖokuiwo. Nu ke gblẽ le xɔ ya ke kpɔm mi le le ŋgɔgbe afi ya eyi ke womu ƒu anyi wotrɔ be wotutu ma ale pɛpɛpɛpɛ ko le nye alo ale tututu ko le nye ya. Naneke megblẽ le eŋu o. Nu ke gblẽ le xɔ ya ŋu o. Ke nu ka ta míaƒe leaders alo politicians wo because wowoe le government me. Woe sign na contract hafi woa approve contract kura hafi ame aɖe nava wɔ nu ya. Nu ka ta woate aɖe asi le xeya ŋu? Xeya even ne wònye be nane kura eƒe akpa aɖeke me crack alo mewɔ nu ya o gake nufia be míawo ke le videoa kpɔm alo míawo ke videoa kpɔm ma mía ŋutɔ mi judge mi judge le míaƒe ɖokuiwo me. Exɔ ya nu ke gblẽ tso eŋu o. Nu ke gblẽ tso eŋu o. Nu ka ta woate ŋu ayi le kɔƒe kɔƒewo me hafi yi ke wohiã ne sukuxɔ kple tɔtɔwo le ale be woate ŋu ava atu sukuxɔ le afi ma wo boŋ. Woɖe asi le amewo ŋu. Ne wonye be amewo le nu srɔ̃m hã, ne tsi gbɔna ko ale be woanɔ du dzi gidigidigidigidi. Woafɔ woƒe agbalẽwo kple nuwo anɔ du dzi. Ame aɖewo li kura hã ekpe ekpe ekpe. Eɖewo li kura hã anyigba kura ye wonɔna hafi nɔ anyigba wonɔna hafi nɔ hafi nɔ nu srɔ̃m. Titsa nanɔ ati gɔme. Ne tsia nya ɖo koa ele be woanɔ du dzi. Ema kura hã míawo ʋenyigba míedana le akpa o. Nu sia nu yi ke míawɔa, nu sia nu kple eƒe aŋkɔ ɖe teƒe míenɔ wɔwɔm. Ta ema hã madidi oa, míegege ge ɖe community ya ke wole ati gɔme. Community ya ke mekpɔ sukuxɔ awɔ nu ya. Anɔ eme eɖewo kura hã e no va ɖena kuku ne church alo sɔli sɔli aɖewo ale be woʋuna afi ma hema kura hã kɔ kple avu wonyena. Enyo be enuwo nanɔ edzi yim nenema. Ei Ghana, nu ke mele Ghana fi o, nu sia nu le Ghana fia. Gake nu ka ta wòle be e alo nu ka ta wòle be nu sia nu nanɔ basa nenema ale be míaƒe leaders wo kura wonya leke wokɔ manage na system o, wonya leke wo manage na system kura o. Wo manage na system o. Egoe ta nua koa ele nu gblẽm. Ne miakpɔa sukuvi aɖewo ma wole suku vam kura heyi ke le form 3. E nu ya dzɔ anye be e wo wogblɔe because of COVID-19 ya va hã ta wobe emɔkeke meli ne e ame aɖewo o. Ta numa ta eɖewo va suku ŋdi ya wo ma kpɔm míele. Hã ta megatrɔ gava structure la gbɔ ke yea structure ya le afi ya. Asamuxɔ blibo nye le afi ya naneke megblẽ tso eŋu o. Hã woɖe asi le nu ya ŋu fia fia sukuviwo to suku. Fia sukuviwo to suku ke heyiwo ke afi ya nye woƒe classroom kple tɔtɔwo ɖe. Ame aɖeke mele afi ya miabia be ɖe o ke woto suku fia e miele aƒeme alo e wona miele afi bubu sãa le nu ya le afi ma gbɔ hafi ne wotu heya wu nu woatrɔ ava baka ame aɖeke mele afi ya miabia nenema o. Eye koe koa Ghana ame geɖe metona nyateƒe o. Ne le ame aɖewo biam nya alea to nyateƒe aʋu nu mea, ame geɖe melɔ̃na o. Eye ta nua nye ya kpɔm miele afi ya. Ta Ghana in fact enye nya ɖeka magblɔ ko nye be tso le fifia dzi kɔ yia kafi mía vote-a eya katã nenye enu míakpɔ ale be ne ame ɖe tso be o no vote na alo no da akɔ na ya ne anye nanea, ne wobia gbe woa sign pen kple paper hafi woawɔ nuka woada akɔ na ame ma. Ne woda ɖe sea dzia, woaɖe enu ya ke wo sign woaɖe akɔ fiɛ as a proof. Ne wole amea fine ga, even kura politicians wo kura wo care wole bias. Geɖe le bias ke ɖeka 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 ko Mawu vɔvɔ̃ aɖeke mele wo me o because nenye be woti nu na amegbetɔ ƒe ʋu, woɖu na amegbetɔ ƒe ŋutilã kple tɔtɔwoa, nanewo lia motsɔ ɖeke le eme kura o. Motsɔ ɖeke le eme o. Motsɔ ɖeke le eme o. Ghana nu ke mele Ghana si o. Nu ke mele Ghana si fia wòle be Ghana naganɔ efukpekpe even kpɔ kpɔa dzi katã fia katã le basaa rɔba sɔŋ anyigba fi sia fi rɔba sɔŋ kpɔ park ɖa kpɔ park enye ya parka dzi enye ya afi ya ta miawo ke kpɔ video ya video ya ke mi wɔ va yi last year late last year ne mi lé ŋku ɖe video ya ŋu nyuia miakpɔ be mi shoot nana la eye mi ƒo nu tso the same structure nu ya ŋu. Nu ya le afi ya up to now wometi wɔ naneke ɖe alo mewɔ naneke tso ŋu o. Afi ya nye new town. New town ele kokomlemle me. E new town wonye o kokomlemle wonye o. Akpa ɖe nye new town akpa ɖe nye kokomlemle. Ta amewo tsɔe be new town ame aɖewo hã tsɔe be kokomlemle. Afi ya le dume ŋutɔ paa menye vi o. Nu ya kpɔm míele. Afi ya le dume ŋutɔ paa gake nenema nuwo kɔ le edzi yim le afi ya ye ma. Ta nua ŋutɔa efu ɖem paa efu ɖem ko ne biabia Ghana nɔ ko abe ame aɖeke metsɔ ɖeke le eme o. Eye azɔa míeŋlɔna nu ble kaba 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 kaba. Míeŋlɔna nu ble le Ghana kaba. Ame ɖeka metsɔ ɖeke le eme o. Nu sia nu ko nukɔ ɖe asi, nu sia nu ko aɖe asi o. Mewɔ naneke o, mewɔ naneke o, mewɔ naneke o, mewɔ naneke o. Enuwo nye ya gbegblẽ eye enuwo nye ya gbegblẽ. Government ƒe ɖe asi le suku ŋu alea nɔ alea. Nu ke dzɔdzɔ me ke ga ya gbegbe xem wole ne ministers wo kple tɔtɔ MPs wo light bill kura mexem o, water bill kura mexem o. Even nu sia nu ko no nu ko kura wole be government naxe fe na wo be o eh, coke allowance, city allowance kple tɔtɔ katã. What a oh God, oh God, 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 God. God, God, dukɔmeviwo, Ghana dukɔmeviwo, mitso míatsi atsitre. Mitso míatsi atsitre, mibu tame aɖe. Enuwo gbegblẽ, míawo hã míekpe ɖe eŋu, menye politicians wo ɖeɖe wo koe o. Míawo hã míekpe ɖe eŋu ne amewo va. Ame aɖewo ya motsɔ ɖeke le eme kura o, sue ya ke woaxɔ aɖu egbea koa, ye koe evɔ. Motsɔ me bum kura o, ne wonye be míetsɔ me bum nyateƒe alo vavã eye míana politicians aɖeke nafɔ mía gɔme nenema o. Eye nye ya megatrɔ va akpa ya ke. Ekpɔe nye ya megatrɔ va akpa ya. Ta nye ya kpɔm míele. In fact, ne wònye be míawo ŋutɔ míebuna tame abu etsɔme menye be xeyi ke míaɖu gbe alo menye egbea koa, meka ɖe edzi be enu geɖe atrɔ. Alo ne ame ɖe va tso be yeatsi atsitre anɔ ame aɖe nua, mía woabia question, abia question, abia question, abia question. Ye ŋutɔ kura ne wose eƒe ɖokui gɔmea, kpɔ be eti wɔwɔ gea, ke awɔ nuya gake ne ŋutɔ kpɔ be no question ale question ɖe va ma eye wo sign nanea, woɖo afɔ nane dzi alo ɖo kpe nane dzia, in fact, ne ame ŋutɔ kpɔe kpɔ be no xeya meti nu yɔ oa, amea si. Gake kpui kple didi koa, le nye gbɔnyea, ne wònye be leader ɖe sia ɖe yi ke woatia alo ame sia ame yi ke tso be wòno tia be yeanye leader, nua wòakɔ ga ƒe susu kura kɔ da ɖe akpa ɖe kura ne ɖe asi le ga ƒe susu ŋu kura anyo. Woa akɔ woƒe susu akɔ da ɖe dɔ ya ke dukɔmeviwo de woƒe asi woakɔe vivi akɔ de woƒe dzi me wòanye nu gbãtɔa meka ɖe edzi be nu geɖe atrɔ. Eye ame aɖe li abe o ega yi ke ekɔ de politics me ekeke to afia ele be again ekeke to afia ye katã le nu gblẽm. Eye gatɔ hã ne wokpɔ ga edi akpɔe ne wokpɔe mede nɛ o makpɔe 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 ekpɔm kpẽ gake mededem nɛ o. Ta akpe na mi abe ale si miga follow mi le kɔto video ya dzi eye meɖe kuku na ame sia ame yi ke kpɔ video ya midze agbagba ne mia like míaƒe videoawo le YouTube. Midze agbagba mia follow mi le Facebook, Instagram, mia follow mi le Twitter eye le ɔsa aleke wogblɔe na le YouTube kura hã to kuku ɖeɖe me midze agbagba mi like, mi comment, mi subscribe eye mia mɛ mia share videoa. Every week mi agbagba dzem míele video kɔm kɔ vɛ both a news kple documentary katã nu sia nu yi ke nye nyadzɔdzɔ le Ghana dukɔa me koa alo Ghana ƒe akpa ɖewo míele wo katã kɔm kɔ le miaƒe mɔ dzi vam. Almost every week míele nu sia nu updating. Ta akpe na mi abe ale si migawɔ ɖeka kple mi. Azɔ hã meɖe kuku hã enye company o, church o, mosque o, individuals o, nu ka nu sia nu ko enye hadzila o, enye asitsala o, shop le asi o, mibia wɔ advert koa, miedze agbagba miakɔ miaƒe advert miakɔ da ɖe Eʋenyigba TV. Mawu ƒe amenuveve Eʋenyigba TV-a fifia ekeke ta menye vi o. Ekeke ta amewo le mía follow, amewo le mía follow, viewers wo le mía si. Ta midze agbagba miakɔ miaƒe advert-woa a place le miaƒe channel la dzi. Akpe na mi, mekla mi.